Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh. Yiem gauv naaiv, mangc gaax zoux hnyouv naaic. Taux gauv daaih loh. Zoux hnyouv. O, meih zuangx naaiv. Mienh muoz-doic ninh zuangx normh ziuv oc, mangc gaax oc. Zuangx nor. Haiz mangc gaax. Zuangx gaax ninh. Gaax Meiv Guoqv mienh zuangx. Zuangx normh ziuv. Yie gorngv mv duqv nyanc saah duqv nyanc. Lomh haaix hlo. Nyungc maaih gorngv ziangh ndorqc ndaauv naaiv. O, nyungc gunv zuangx, gunv zuangx. Yietc, i, haiz meih nyotv longx deix mborqv. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc. Nyotv longx deix. Camv maiv lorqc, mangc zuangx, maiv zuangx ziangx daaih nor maah. Duqv hietc nyei lorqc. Daaih 20 lengh torqv lorqc. Zuangx norm ziuv. Bumper naaic wuov ndaangc torngv cien nqorngv ga'naaiv. Zuov bun kungx mv nongc yaac. Nzaaux hlo hoc mienh muoz-doic mangc gaax ndau. Njunh faaux, njunh njiec, njunh mingh, njunh daaih nyei. Naaiv mienh muoz-doic, yie mbuo naaic zoux hnyouv mbuo buatc nzengc mbuo jangx aqv. Naaiv mv zuqc ga'normh naaiv. Goix daaih ninh daaih ndau wuov mv huv. Wuov jaax hiuv zinh daaih duqv mbu'naaiv niaa, mienh muoz-doic mangc. Mbuo gorngv mv ndin natv, mienh muoz-doic. Ei, naaiv cuotv mv cuotv mangc gaax. Naaiv ninh maaih ninh a'leiz zuangx waac zuqc huv. Mienh muoz-doic naaiv hungx haaix bung aqv? Haaix bung gauh cuotv biouv? Daav gaax si gaax. Naaiv zuqc, ei, naaiv mbuo zuqc huin mba'hnoi cuotv, mba'hnoi ndortv aqv. Mienh muoz-doic. Mv zuqc. Maiv biouv, mv zuqc, la'pien, la'pien nqa'haav mv zeiz, mv zeiz, ganh nuqv bung. Zuqc mbung. Mv siaaux, mv zeiz, mv zeiz. Mv zeiz. Meih zuqc daaih longx ndau aqv, gengh za'gengh zoux. Zuqc hnyouv dingc nyei daav sic naaiv. Zuqc aqv. Maiv zuqc, maaih mbung. Maaih mbung. Maaih mbung aqv. Maaih mbung mv zuqc. Zorng zaqc faang gaax. Nuqv hungx zaqc guaax. 10 torqv. 10 torqv. Gaux loh. Hungx zaqc guaax oc. Zoux maah. Mv zuqc zuangx oc. Liuz daav sic bung nuqv, nuqv nuqv nzengc aqv, liuz gu'nguaaic lungh mv daaih mv zuqc nuqv. Ninh daaih huin gu'nguaaic lungh hnangv oc. Zuangx jienv ninh huin gu'nguaaic lungh, maaih teix baav daaih ninh biaux. Mv faix oc. Niangv haic mborqv niangv. Wetv gorx ninh zungv jiex ndaangc, jiex ndaangc nyei kamx bui juonh. I dauh mienh oc, gaeng jienv zuangx oc. Hlo hlo. O, hlo hlang, hlo hlang. Hlo hlang, hlang. Hlang daaih ziangh gaeqv biouv gaeqv mv taux. Mienh muoz. Haiz mienh maaih zungh. Zuqc caaiv zieqc mba'gauv naaic. Hiuv lorqc. Maaih zuqc hietv wuom o hietv naaic camv deix. Haiz mbuo maaih i zungh nyungc. Zuqc caaiv. Zuqc caaiv deix. Ih gorngv gomv jiex gauh, gomv. Gomv ninh mv duqv buatc lungh ni, jaa mbuo nuqv guaix lungh ni. Haiz nyungc maaih zungh. Yie maaih nyungc. Haiz wuov nyungc zuangx haiz. Wuov nyungc zuangx lorqc, tin deic nyungc. Kei norm ziux jauv nzengc njiec mbuo naaiv nyei mienh muoz-doic. Caux jienv daaih mingh mangc gengh zuangx haaix nyungc mv hiuv. Ninh gorngv maaih nyungc nor. Wuov nyungc wuov haaix nyungc? Louc luangh ga'naaiv. Norm ziux louc luangh. Norm ziux louc luangh. Gengh caux jienv mingh gaax dengv zuangx norm ziux louc luangh nor oc. Mienh muoz-doic mangc gaax gauv zuangx gauh mv zungh ga'naaiv nor. Naaiv zuangx ziangx ga'naaiv. Naaiv norm ziux oc. Tengx ninh jaa deix, jaa deix nie gaax, dih hnoi gaax haaix zanc haih ziangh biouv, haaix zanc benx norm ziux fai mienh muoz-doic. Naaiv ninh biauv-nqaang jangv nyei naaiv. Ziux ziux nyei. Naaiv deic-bung naaiv yie mv hiuv duqv gorngv mienh haih zuangx duqv norm ziux biouv nyanc fai mv duqv, mienh muoz-doic. Meih mbuo hiuv duqv nyei fai? Naaiv deic-bung mienh zuangx duqv norm ziux biouv nyanc aqv. Mv gaengh buatc jiex, mv gaengh haiz jiex, mienh muoz-doic. Buatc jiex lorqc, mv baac naaiv deic-bung namx daaih wuov, zuangx jienv naaiv ih hnoi nzengc ninh mv haih hlo fai wuov, mienh muoz-doic. Mangc gaax, ganh norm jei naaiv, taux naaiv daaih naaiv, borngz wuov jaax naaiv, nguaaic daaih nguaaic naaiv, taux naaiv daaih naaiv, gaax, o, naaiv kouv dingc loh naaic. Jei borngz jaax oc. Caux jienv mingh gaax, mienh muoz-doic, dih hnoi daaih wuov, zuangx zungh ga'naaiv daaih, gorngv zungh ga'naaiv nangc gaax ninh haih za'gengh haih benx nyei fai mv benx, mienh muoz-doic. Wuov, ih hnoi ninh za'jang mingh douc daaih zuangx jienv hnangv, mienh muoz-doic. Ok, mienh muoz-doic, zuangx wuov, wuov norm ziux wuov, jauv aqv, nzengc njiec naaiv, mienh muoz-doic, mangc gaax dih hnoi ninh duqv nyanc duqv oc. Caux jienv mingh mangc gaax dih hnoi mv zungv norm ziux naaiv hlo fai mv hlo, mienh muoz-doic. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc buangh mbuo dih norm clip. Mbuo naaiv loh, mienh muoz-doic, zuangx norm ziux nyei jauv aqv.